Obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Egosori y'okwegia ya Nyabeta nigo ekoretwa ase more na Ndizi TV kobwaterana amo n'omobokani o Cameli Park. Aye mama, Naki bitebe? yaya gaki kemonto nkoseire bobe. Inki? Chibesa chiria mogusu antomerete nkore amabati. Ngai nkoru ng'ende nchi gochirigia ase nabegete omanyete nachete ngachi withdraw. Ngabeka rende nse aria emattress iga rende. Inche emete onde taiyo bono mogusu ataiyo rende, ngachibisa rende nse aria. Nachire korigia rende mogusu kagocha nyore gaki amabati nare nyomba rende. Nanyorire bono kemonto airete, oborere obochokoire. Kemonto. Airete, gose are konya konyenya nyenya omoito, omoito oo onyenyire. Ng'o ogotebia ng'a inche omonto? Nere, nere, eh. Akaenda agachi korwa. Eh, nonya nanyorire Wa. esweta yaye. Esweta noere? Esweta noere. Igo nere orusia. Nere orusia. Nyigwete mo- mokungu nare naumeire ense aria, ontebirie ng'a, nabo anyorete kemonto epotiki maate aria gakogora chianga. Baba Yeso Agasoa Kristo. Saroni, akarosigwa etuki. Baba Yeso, ne chibesa chiao. Namorora kemonto Chiamabati. gakogenda ekanisa, abogoreti epochi ya green iga, ebikote abegete biria iga, adungete aro, ngocha aro omorore. Chibesa gaki ang'e gose emoite, namominyokia korwa mega erinde nare komochwatera, nkomobekera etingiri iga, agunse chigunde gochia aria. Yaani chibesa chiamabati chionsi pi. Omanyete? Naende amabati omanyete na ishirini, nde toake elifu times ishirini echi ne chibesa ng'a chionsi pi, mpaka echi nare kogora omochere ne ching'ende. Hee, bono mogusu ngocha are. Inche tindi gokira amo gose Kora nagocha egento iga. ogokora, korakira, to- Yaya, yaya, gento Koraita nkeiyo. amang'ana Ah, onsi. yaya, Bono yaya, amang'ana- bono kemuto onareire, kemuto onareire. Kemunto. Kemuto onareire. Nkomoaka nde. Nana gokoeresa omaete estory ya kemunto. Kemunto nabwate okoboko ogotambe nonya nyomba igaa, nana kogotebia, lakini bono egento ogokora korategerera, mogusu tabasa gocha anyore eriomana erichiete igoro. Abagoteba mogusu nere omoibi, kumbe nere omoibi. Kemunto. Ase moise onde riria gwachiete ekerero, Eh. bagachana mobisa iga iga. Bagontebia onyuomire na omoibi, kumbe nere omoibi. Bagacha na mobisa. Mobisa, mobisa, Iga. bakang'ita tata noaenge. Inakaneti mobisa nkamotebia ocha namasikani iga. Nabo namoboretie. Akerwa oyora bagacha na kemunto baka. Nabo bachete baka. Bono bakakwagerire, natigire ase nare gochia, nonya ase nare gochia natigerani. Mbuya, nabo natete igo, oo nabo natete igo, Naende aye omanyete tomanyete mbaya naigure pi. buya. Eh, torochi bono kware gochi konya gotwerwa bosa naende oche mara koba gaki nyabete gaki ochake naende korera. Igo nagokonyire nabo bono nigo obwenerete goteba mbuya mono. Igo tata ntabe mbuya mono. Bono gaki esagi nitogoteba mbuya mono. Mbuya mono. Gaki lakini Nagotebirie mbuya mono. Gwantebirie mbuya mono. Eh, nyabete. Eh. Keresa amaswali aye okombori bono, nki kwarengire iga okombori. Esagi ninche aria nanyora, nanyora achire nateba tiga nkobori. Inki kiagera bagakwambori ningwanche? Omanyete sagini mbuya amanye, nabo oranye konya kong'aina nong'anchete enyore bwakire rituko erimo bobe, otebe tong'ancheti. Naki ngotakera nanya koboria kera rituko, nkoigwa nonye nkoboria kera chinsa, neri ntabwati chinsa echio. Aya nonye oroche nonya esaa eye, yaani enakoumera ng'a pa, konya gwachire, eh bono. Igo bono okoigwa buya ekero okonya komboria kera chinsa. Bono gaki sagini ningechigwe gaki, yaani gotete ngechigwe. Igo tori sure mpaka bono egoikera mpaka kwambua. Tari ng'a tindi sure, omanyete sagini obwanchani na egento ekeng'ao. Bono ekero ngokoboria okoigwa bobe. Bono igo ase okonya komboria, ogo oroche ndachenche ebirengererio? Ense eye, ense eye ne ne ense ensitaki sagini. Nyabere. Goika mbori. Lakini tiga ngotebi iga rero. Ntebie sagini. Noche wasi wasi eyio obwate, tigana nere. Inche ningwanchete, korwa ime yane, ningwanchete buya kabisa. Sagini inche timbwati wasi wasi, obwo na obwanchani bokogera, tari wasi wasi mbwate. Omanyete komboria kera rituko naki nong'anchete nong'anchete mpaka inche ndakumie naki, ngoika nakumia, tari ndakumia, ngokumia ng'aki kai, nki eke nakorire naende ekebe mpaka gekare korokia bwanchani mboiyo igaa. Nki otanya komboria? Igoro yaye. Ase ogoteba goika gwakumia, nki otanya kontebia nyabe tomanyete goika nakumia. Yaya inche bono omanyete, tingokoboria biagera nkorora naki ndakogosere bono, naende titari nkogosera. Yaya tokongosera. Because aye naye omonto ng'anchete. Ntare gotoka, nario arenge komanya. Namokanie etabia eyio y'ogocha, tiga ache ngokia masikani. Anyorete eginyikarasta, timeti are konyora nyomba gose nkong'enta arenge ororo. Inki? Ai, anyorete eginyikarasta, amanye komboria amaswali asete kobogoria chibagi chiake monto korwa nyomba rende. Nkamotebia tindi gokoa pai, amanye gochaka kogonsaba baba na enamba, buna inche atagete, bono otigire kemonto. Bono riria Naki? inche atagete naende, amanye gontebia gese onyuomire na omoibi, bono naende namanyire bono, kemonto na omoibi. Aba bakonya gotambera mogusu, lakini bono nkorora are, rero nkomoita ande, chianga chiria ngochirusia yaani ngochitandora ande yaani pi. Ayio nayande ase ayande, mobisa. Mobu mobisa aro namoagete oroe, nkamoaka ororingo omonyoka gocha bakoiyia omoro, nkanyora baikire na bono kemonto. Okamoaka naende? Namoagete Naki gwakorete aro. ogaaka Bono nate- omosacha? natagete antachere inse, goika nare komobugia. Amaete are gonkora ngogoaka iga, nkore iga, buna sijui ng'ekumbe iga, riria agokora iga nkamomenia oroe. Ndoche ne ribamba ore baba. Nkomoaka bobe. Naki gwakorete okanyara korwania Rero omosacha? toroche enamwambe eke eanga eye nari nkotwara embeo buya nari ngoswaga kebuto buya. Nkomoswaga ande chibesa chiaye chigoika ang'iranerie. Amang'ana aya onsi pi, kemonto onyachagete. Kemonto nere otagete gosaria omorembe ase enka eye. Ngateba omwaka oyo tintageti ntware riomana ase enka eye, kemonto tatageti gontegerera. Bono egento ogokora, mang'ana aya onsi pi nayaigure. Mang'ana ayio onsi pi, abwenerete kogambwa, togoisaransa twensi inse, efamiri engima, togambe. Ntori kogamba mang'ana ayio goika arang'a chibesa, mogusu tiga aracha. Kemunto ere chibesa nkorenta are, onye nere oirete ere ngochiirania are. Nkai akoirania ogorire eyanga. Airanie, tintageti komanya ase akorusia, chibesa airanie. Bono egento kero oo, neke, Egeita igo kiabugire. togotagete, egeita ng'o? Mogusu baba. Obe, Mogusu! Mogusu ochi- Mogusu ochira. Gaki omwana oyo gaki mogusu gaki mogusu one karibu mogusu mogusu one karibu gaki. Igo rero bono naende tiga ng'irore, aye na omonto ng'anchete, omonto onde taiyo nanche kobua aye. Naki ngotakera nanya gokoboria bono, kwarorire eki gekogera? Bono iga inche enkoro yane ensiegete, omorango oria gwasoerete, ogaika ime inche ngasieka. Sagini. Ekemaene. Ng'ai ekefunguo kere? Ekefunguo Onye gosiegete. Ekefunguo oratugutete. Arari sagini. Ekefunguo onde taiyo orakenyore. Kai gwatugutete, abwo ng'ai abwo omonto atanyore nte ing'o ng'ai gwatugutete? Togokenyora nonya naye, oigorere osoke. Yaani igo ogansiekera ote ogotuguta ase nonya inche ntaigorere nsoke. Monto taiyo oranyore orakenyore. Ah sagini abwo ngai. Kwanza igo mbuya no inche ekefungu kiane nonyorete ngai ekiane narutete. Ekai. Enyancha sagini. Bono na inche mbuya manye, nki okombisera mbuya na inche manye ng'ai abwo kaka otete kobeka Kiane ekiane. ntaeti goteba nonya nase nagetugutete. Ah. Nonya Bono ntaeti omanyete koinyora, Bono nabo bono- naende nkerigi. Nkogera ore nkechigu bono omanyete. Aya ntai inche nagotebeti. Inche bono ntaeti ekiane ntebe, ekiagera ntaeti monto aigwe ase kere. Bono saa ng'ina gose inche naye ndoche tore iga iga, ng'ai omonto are? Omonto nare ore iga iga ase tore. Nonya naye ntaeti omanyete. Saa ng'ina yaye tata mpaka amanye. Ase ekebi Onye kong'anchete mpaka amanye. Nonya ninche ting'inyoreti ase nagetugutete. Bono obo nobokora. Yaya. Saa ng'ina obo no yaani tiga ngote ekefunguo kia obwanchani tokoba tomanya ase kwabeka. Saa ng'ina. Inche tinkoinyora, egento ng'inyorete gioka, nasiegete, lakini timanyeti ase nairete ekeburugo. Naende bono igo omonto ng'anchete, naye bweka, monto taiyo omong'ao. Kwaisaneke? Inche yaya tata tin- Kwanyigure? nakoigure lakini tinaisaneka. Nki? Ekefunguo ntete komanya ase kere. Tokomanya, nonye inche ting'inyoreti, inche omonyene nasiegete. Haki saa ng'ina inche naki nakorete ng'enyore ekiane. Aye, aye kwamagetie ase kwakebwa. Go- Naye mpaka kware Inche komanya. narutete iga yaani nkinyameti Aki gekaera saa ng'ina gekogenda. gaki ore omokora bono Amang'ana ayio gaki. akaera. Bono onye kwangire gontebia Igo bono kwangire. aye egento obwate komanya saii, omonto ong'anchete naye bweka, naende monto onde taiyo. Nyabeta. Nyabeta. Karibu, karibu. Karibu sana. Bono nari motabwata. Bitambo. Baba ng'ambe ekenyoro. Naye ogotuma iga buna inche timaete kwangosire omotindi ore Ah. Mogusu mbuya ore habari ya amatuko Naki ogendererete Ngendererete. Gaki karibu sana bora ase esabari entambe Asante. nagokire sana omwana one gokorora Ah. Bono naikire. Eh. Nonde bono nainwe. Karibu sana nagokire bitengo Naigure buya sana. Yaani mbori gonkuna rero. Rero ngokotebia. Naki Nairobi? Na Nairobi mbuya ere, egasi tu ne embura enyinge enyinge. Eh, yaani igoro obwate ore miesini toete na iso estreet toete estage goeta goeta gokori yaani oche goteba late pi ng'a kwanyorirwe ake ng'a tore twarenge etown rituko rimo. Ngocha Lakini nare rende ngocha narenge pi. Eh. Lakini bono embura egaika egatwa bono korwa ase nkorwa mpaka etown inche korina egari, embura egotu na gari Okoro. chigweta rahisi. Okoro rigwatong'ete ng'a naro kore kare toraikora. Rigato Lakini ndani. karibu sana nagokire ase Ah, Asante, eng'encho. asante. Eh. Mm. Omwanchi. Tarako Misiri. Araria. Buna natuma buya iga. Ogotuma nabo ogotuma bosa igo. Omwanchi bantiga ngotebi amang'ana narite gogotebi. Mang'ana ki aya? Iga ase inoga iga. Hee, tiga ngotebi emboga eichire. Tiga bono egechuchu kere narusia keri kebwate emerionya gochia igoro iga. Naki gekorokwa? Nyagigoti chenge? Yaya, nyagigoti nkeri getabwati marionya keri kere. Oyuyu? Oyuyu. Ebiya bori. Ogese karate omong'ina aratonyenyere ekemo. Mogusu otebire anyenyere ekemo. Ngokongoria ore. Nare konyora tebire ng'a namatumbo. Ah. Inche omanyete nkori matumbo. Motokobwata agachuchu karia akarere iga. Ah, mogusu gaikire, rero ngonyenya ndore. Mogusu nkwane kera kende. Ngoria ore. Ah, ebinto mbire epagi maye nkobirora ore baadaye. Nangorere erong'i. Bono karibu, obwate egechuchu keria egetungu Oyuyu. keria. Oyuyu gose Eh, eh, masengenya. Aki mama oyuyu teri gwansa ng'o oyuyu ngwansa ere. Ngwansa ere lakini omogeni gaikire kegima tari koria oyuyu, monyenyere masengenya oyuyu eche Masengenya ninki? Keri matonto keri kiamo. Obe oo. Alafu mama bono, tata ere ng'ai agotoka saii? Tata omino osokire saii saii, lakini nkagerete namotebia ngocha ore. Tachieti are. Kemunto ere Konywa ogoto- akeirwe Kemunto ere ngocha esimi, arotoka? Kemunto. Kemunto oyio. Kemunto ee noare, lakini rende nkagerete na ekanisa agenda. Nkagerete igo nachengi bono siku hizi na omonto omuya. Kemunto! Kemu kemu Kemunto na omuya are. Kemunto ochenchiri. Oo. Eeh. Sawa, nabo ayio naro amasabo toganeti. Eeh. Karibu nyomba mura orasiba nonya na echae. Echae ngonywa nde ntaete ndaraika nyomba mata, Eh? ndara change nonya chianga echi narosire bobe. Oh, orabeke ebitaratara. Ekiagera ndabeka aye nairanire gocha iga. Sawa. Ochirende bwango. Sawa sawa. Eh. Bono gaki inki kware gonsugunera? Tiga ndarakoborie. Omogeni oikire, saii saii, ochake komotebia ng'a amang'ana narenge ogotebia. Ng'omanyete kemunto, otagete komata igoro ya kemunto, buna oibete chibesa chi'amabati, ataraika naika atarasoa nonya enyomba yoka, torakore nonya na ogosaba gwoka. Ngocha aramborie amabati ng'ai are. Oyio ore esabari entambe entambe, aye ogochaka komoeresa rioka, tagoika rende gochia mambia nario nabo okomotebia ng'a yaya eh, chibesa chiria chi'amabati igo chiasirete eh. Tagoika amotebie aro nkemunto ti. Bono ochake komotebia, tararora nonya na iso bweka, onyore ochakire korenta amang'ana ataiyo. Togotiga nonya tata omino araracha, nonya kemunto oyio araracha, tomanye ng'a ekeene, kemunto oirete chibesa, eye nere gose tari ere. Oranyore omoibi osoete nyomba aria akaira chibesa. Yaya esweta ya kemunto nonya yarenge, mambia bono gwachakire koigerera kemunto yaya bono. Eh-eh. Yaya. Teri igo, Bono kwarorire tindamoegerera. bono kwarorire bono mogusu gwachakire koigerera kemunto. Tindamoegerera, tiga aracha, torare aunenki kwansa tomanye ng'a ekeene ekeene nere. Esweta yaye naki yare gotoka maate rende. Onye yarenge oo, ee nere. Lakini rende tori koeresa mogusu rioka igo direct ng'a ng'a kemonto iga atarekana ika noe nyomba eh. Igo bono wasiwasi eyio obwate, ogoteba ng'a mambia nabo ndaboke, nchenchi, tingochenchi, inche noria oria oria. Ogochenchia oria ngingere etuki nchenchi, Aki saki ndorokane niraki omonto omong'ao, riaki. gose nchenchi chianga, ndorekane enchera eng'ao. Lakini tari ebirengererio. Yaya. Lakini igo mbuya. Ebirengererio na omoyo one nasoreire. Sakini nonye inche ningwanchete. Igo tokega naye bweka ng'a ebirengererio ne nengoro nonya inche roche rina igo, na inche nabo igo gocha asore. Yare koba na tingwancheti nkware kobera magega. Nare gokorigia buna nakorigete. Ebinto ebinge nakorire ase ogosa boria bwanche. Mpaka bono iga tore amo. Bono iga nabwate agasabari nare gochia, lakini noo toikaransete inse. Eh, toroche bono mpaka gwantebirie ebinto nonya otanya gontebia, igo mbuya nara natwara esaransa nsa, eh. Igo nabo gotaka twaraikaransa nsa. Eh gaki sagini bono. Lakini nonye Oyio noro omogoko one. Lakini nonye inche tindeti nkong'aina. Nigwete buya buna toikaransete ase. Torochi bono? Tanga Lakini bono nare naenda gogoteiriri, gochia aria. lakini nare gotebia motei aye oyio otwerwe bosa naende oche ochake ake nyabeta Omanyete naki nyabeta. naki nasinyeru kogotebia nachire, natete nkoebisere ng'ende, naende ng'irane otamaeti. Na inche nabe omong'aini, rende nkonya kobera na abana aba ba CPC, bang'egeirie, nabe omong'aini, eh, nkore gocha goeta aro rero sagini, nkore gocha goeta. Bono rende ntokorwa nsa, tokaransie nsa amo. Naro toisaransire tata toraramborane. Gose bono orantebie ng'a toimoke oende. Yaya tindikogenda ng'a imoki, tindikogenda. Nkogotwera nonya na akamokia kore aa. Yaani aro ama amatuko ansang'ere. Oyo otagete gose noyo? Lakini etera abwo. Eria amato aria nere yabeire. Eria amato aria. Eria amato. Oyo Eria amato aria. yabeire. Oyo yaya oyo nomorere, norigereria. Gaki sakini rora, rora nonya ase okong'ika mono. Obotambe tari barobwo ogopima gose omosie obeire. Omosie omanyete nabo Inche gose obotambe nabo omete agochiire igo. gose obe omoke lakini okong'ire gose torakong'ie omosie. Bono oyo togochi gocha. Omosie tokana gochi maate aya. Abe oyo nanyorengereirie aye mambia gochi gocha ntorie otaiyo. Totwa oyo. Oende otwerie amato, eri nere yabeire ey'okoriegwa. Bono noroche omosie oria, rigereria omosie oria omosie oyo orabutorere igaa, orobutore igaa mpaka nsa, naende obutore, omosie oyo naenderere koba. Aye nobe bono gose ngobutora igo bono omire, oria ogochia inse omire. Naende omwana one, naende nsigete sana. Yaani obong'aini obwate, ebore igoro mono, lakini bono, ntagete obotumeke buya. Bono, ase mogusu, obwenerete konya omotebi ng'a mogusu eh, gose oo, nimbwate amang'ana gete iga iga ntagete gokoeresa. Tari okomotebi direct, omotebi ng'a nong'e chingaki ngambe naye, agotebi ee gose yaya. Omotebi, kwanza oramoborie habari ya siku nyingi, naende omwana omoke omanyete goika togotebia. Okwarigania omogaka omotebi karibu omogaka, habari ya amatuko amange, habari ya Nairobi, karibu nka igaa risabu. Chimboga chiria ne chingiya, bono ninche nkoiyekera emboga, tigana na ebinto biria mokoria bia amafuta aba amange Nairobi aria, orie emboga ya gusii igaa, enderema ya gusii igaa, obogima bogenderere. Omanye korwa omotebi iga, kagotekia ereaction ya amabati, noche mabati taiyo nyomba aria? Ninde na ekeene ngotang'ana are gokoboria amabati, ogokoboria, omotebie ebinto gwantebetie ngore ching'ende omochere mbiro, lakini amabati konya tindareta. Egento kere one eke, ebesa eria ase nabegete iga ensirereti, lakini noyo ere nyomba, ning'enderere korigia, buna gwachire igo ndigie siga, ndete amabati. Gokomotebia direct ng'a inche omonto oibete, mogusu noyo one, inche namoiborete nkamokinia, nimaete mogusu ime na isiko, abwate enkoro enke, naende abwate obororo bore igoro. Omotebie ng'a inche omonto. Tokomanya reaction ki arakore, iga araminyoke, okonyora obogoyi nonya na omoro ominyokire oakire kemunto omong'esire, naende bweiti naki, nki gose eke nakora, inche nagera kemunto aitirwe, onyore omwakire okure. Igo bono origie chisemi na obong'aini, ogotumeka komoeresa, mpaka omorete, ore ng'a kwamoikirie ang'e. Eyio nkegokora bori, tindi gose ngekore. Bono ndamotebia naki kwachire ondige ase tomanye korigia igo torigi torigi etera nchitoka. Igo toretereti naende eshida. Omanyete, omonto nabo okobeka egento ase gete, kegosireri, nabo okorigia ase gete. Kitambo mogocha go mwarigeria chiaborire, okonyora nonya na intwe, intwe abaibori, okonyora naintwe twamanyire ng'a korigia more abanto karia, egereee tosoe ime naintwe. Onyore tokomoeresa intwe tweka ng'aki yaya eh, tiga ebesa eyio erigigwe, erigigwe ng'ora. Eyio negosoria y'okwegia Nyabeta buna yaretwa ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobwagani o Kamele Park.